Karbi Anglong rongsopi Diphu angkang dengue avur pen kachingrai thekji aphan pura pini Diphu rongsopi angkang bike rally pachejengpon. Diphu rongsopi angkang dengue akeso kelong aphai batbomlo. Non an laso keso pen inut abangpi apran dam nanglo. District Health Society pen rongsopi angkang dengue pen kachere thekji aphan pura pini Diphu rongsopi angkang bike rally padosi cheroktok asai paplengpon. Okpran Saikam Joint Director athekup pen laso bike rally pangchengsi Diphu rongsopi angkang kangvaidam. Lapen ajahak adim along cheroktok asai ta padopon. Joint Director Borsing Rongpi pen kapachinipon ke dengue akeso ke chitim pensi kelong. Chitim pen kachingrai thekji aphan hem rit chesajir nangji. Choi ari keding chingchoi nangji. Lapen mek kejang ahut kaike mosori kachehing tenine det nangji pusi alangli ningje. Ilitum Diphu Municipality angkang along ilitum si kachelang ahin pen Health and Family Welfare Department lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen cherap pensi dengue akeso pen kachepongrai nangji kosonson ma labangso abidi pini pen ke-en thu do. Labangso ke bike riders atum pen la town do-an ve-an along damsi monit rat atum aphan kepachiniji aphan je dengue akeso ke kahingno-o akeso pina. Inut amonit dengue batahini longlok pulote labangso amonit kerengji here meme thilot tahai. Lasi labangso alam aputhak rat atum department ahin pen an keklem arni sitame rat atum pongrep pongthai la chepangthirvet lang duplak pavedetji pu abang non anta cheklem vangvelang. Lasi choningrilo rat atum aphan je labangso alang cheho ba lang keter hem arlo tap along freezer anung AC alang lapen kehong along pini narekoi ahu along alang tyre akeban along alang lahai jate chevarlap nangji. Laso kevarve pen ajoksi non itum municipality board ahin pen bang isi bylaw kesomarji do, labangso bylaw ateng pen pulo tangte dengue api atitim ati lahai longlok ahem lo pulote latum aphan fine ke-enji abidi keklem ta en nangkokpo. Lasi rat atum aphan choningri parlo labangso akam nelitum la nikep nikrep ho jongsi nangcherapdun pame pulo tangte labangso achitim dengue akeso pen itum chepongrai unji. Thek ke lapu henlo aphu so-oji, singyam aphu keso pu tingkok meme. Sitame amek ahom soji, abang serep serup doji, lapen ke piju piju pen abang hiyam so kevang ason ta cheplangdet. Lapensi nelitum la department ahin pen ke chitim alan chihingvek nangji pu alam nangthan lemden lemdetlo, lapen ke mena kachenam achitim alan aphan dawai nangke-ap nangkeningpi abidi ta nelitum along do, lapen ke bahera chonlo pulote choi ari keding pen ari keding keng-op chi-ipon nangji. Chi-iponpe ahut pulote ebang along non along keklang amolom do, Odomos pu bojar along keklang do, la jongsi ebang along chihi pusitame, chibit pusitame lapen ta chepongrai me. Lapen ke itum aning samsamlo pulo tangte konanama dengue ke-ong adim along itum fogging ta klembomlo, mihi ke-ap.